even. Ya, dan good evening itu hanya untuk sapaan awal. Ketika kita udah selesai bertemu dengan seorang atau kita udah selesai gitu ya, selesai lah. Kita udah nggak boleh bilang good evening lagi untuk say goodbye atau untuk menutup suatu obrolan atau untuk menutup suatu situasi. Kita menggunakan apa? Good apa? Saya tahu nggak? Goodbye. Good night. Good night. Ya, good night sama good evening itu sama-sama artinya selamat malam, sama-sama selamat malam, tapi penggunanya berbeda. Good night itu hanya untuk penutup, tidak boleh untuk pembuka. Dan good evening itu hanya boleh untuk pembuka, tidak boleh sebagai penutup. Nah, awalnya good evening, selesai good night. Good night itu untuk penutupnya. Kalian mau tidur, habis telepon sama ayangnya, good night. Ya, jadi untuk penutupnya guys ya. Bro, Jadi that's kalau it. belum Ya. malam, kalau belum malam kita bisa pakai good night juga nggak? Misal kita udah mau menutup pembicaraan, tapi kita itu masih di siang hari gitu, boleh pakai good night apa Nah, yang lain? No good night. Tidak. betul, nggak boleh ya. Namanya night itu hanya untuk malam saja. Ya, kalau untuk siang hari, teman-teman bisa menggunakan have a good day atau have a wonderful day atau goodbye. Have a Ya. nice day. Have a nice day, have a good day, have a wonderful day and everything. Banyak banget ya. Tapi yang paling sering digunakan have a good day atau have a nice day. Itu yang paling sering digunakan. Have a nice day, have a good day. Oke, thank you. Karena masih banyak yang suka ketuker ya. My pleasure. Sering banyak yang ketuker ya. That's it. Good morning, good afternoon. Dan kalau siang hari itu bisa diganti sama good day. Ya, good day teman-teman juga bisa bilang. Kita jam 12 pas nih atau jam 1 siang, teman-teman bisa menggunakan good day juga boleh. Good day everybody. Boleh juga. Itu mungkin akan sedikit itu akan mungkin lebih cocok kali ya. Satu siang hari, good day. Teman-teman bisa menggunakan good day. Itu untuk jam 12-an sampai jam 1, teman-teman bisa menggunakan good day. Setelah itu udah di setengah satuan sampai sore, afternoon. Sampai jam 5 pun udah boleh menggunakan good evening, udah bisa. Karena batas waktunya biasanya sampai jam 5 saja untuk penggunaan good afternoon. Tapi biasanya selama masih ada matahari atau selama masih ada sinar matahari yang terlihat, masih bisa menggunakan good afternoon. Ya, menunggu matahari tenggelam. Apa guys, matahari tenggelam? You guys know? Sunset. Matahari tenggelam. Sunset apa sunrise? Kita balik tuh. Sunset apa sunrise? Sunrise enggak tuh. Sunset. Kebalik nggak tuh? Sunrise kali. Sunset, bro. Sunset. Apa coach? Nggak kedengeran. Iya betul guys ya. Kalau tenggelam itu sunset guys ya. Betul. Matahari tenggelam sunset, matahari terbit sunrise. Ya. Jadi jangan kebalik guys ya. Karena aku nanti sering akan mengecoh teman-teman. Padahal teman-teman udah bener, tapi aku kecoh. Goyah apa enggak? You must be believe in yourself. Teman-teman harus pede ya, harus percaya dengan apa yang diyakini ya. Walaupun digoyah-goyahin jangan sampai goyah. Ya. That's it. Ya. Tadi ya, good night bukan digunakan untuk menyapa, melainkan ucapan selamat tinggal atau ucapan sebelum tidur. That's it ya. Tadi. Jadi tidak boleh menggunakan good night untuk sapaan. Itu hanya untuk penutup saja.
Nah, jadi ini responnya, guys. Ya, ini responnya ketika ditanya tentang keadaan tadi. How are you? I'm great. The first one. Apa guys ini bacanya? I'm great. I'm great. I'm great. I'm great. I'm great. Kok bener semua? Kok bener semua? Keren banget. I'm great. I'm great. Pada salah loh biasanya pengucapannya pada salah loh biasanya. Kok bener semua teman-teman? I'm great. Ya bener. I'm great ya, bukan great. Kebanyakan orang bilangnya I am great. No, it's not great, tapi I'm great. I'm great. I'm I'm great. And next one, bawahnya ada apa guys? I'm very I'm well. very well. I'm very well. Well, ini basic guys. I'm very well. Ini basic banget. Ini kalau masih sekolah gunain ini. Tapi kalau teman-teman udah gede, jangan menggunakan I'm very well. Itu hanya untuk anak sekolah aja. Untuk basic. Kalau udah gede kita bisa menggunakan I'm great. I'm great. Teman-teman ya. I'm great. I am great. The next one. Never Never seen better days. Never seen better days. Yeah. Never seen better days. Kalau diartikan secara harfiah artinya apa guys? Never seen better days. Tidak pernah Tidak pernah mendapatkan hari sebagus ini. Never seen better days. Tidak pernah melihat hari yang lebih baik. Itu kalau diartikan secara harfiah. Tapi balik lagi, ini artinya semua ini sama. sama. Kabarku baik, that's it. Ya, ini semua artinya sama. Kabarku baik, itu aja intinya. And the last one, I feel apa guys? I feel awesome. Awesome. I feel awesome. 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 Bukan huruf W-nya nggak perlu dia. The W word baca awesome. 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 Ya. Huruf W-nya nggak perlu dibaca. Awesome. Ya. Awesome. I feel awesome. Bukan awesome ya. Awesome. That's good. That's nice. Yeah, I feel awesome. I feel awesome. Jadi teman-teman bisa mempraktekkan sendiri ya. Huruf W-nya nggak perlu dibaca guys ya. Huruf W-nya nggak perlu dibaca. Bukan au, tapi o. O aja. Awesome. Awesome. Huruf W-nya bukan I feel awesome. I feel Dan berbagai macam lainnya. That's it. Itu kalau kita sedang, if you feel alright, kalau teman-teman kondisinya alright, baik-baik saja. Bagaimana kalau when you don't feel alright, kalau teman-teman lagi tidak baik-baik saja? I'm Not okay. I'm not okay. Okay. Yeah. not okay. The next one, I feel. I feel Weather. I Ya. feel Kok pada keren semua sih bacanya? Bener loh. Wow, that's good. Yeah. Ya, I feel under the weather. Bukan with weather. Ya, weather. Jadi kalau ada ya, the weather. That's good. I feel under the weather. Nah, mute yang lainnya, Okay. bro. I feel Kita under kedengeran, the bro. weather. And then next one. Lanang jangan coret-coret. Lanang ya. The next one. What we have? it's a challenge. It's a challenging day. It's challenging day. It's a challenging day. Yeah, it's a challenging day. It's a challenging day. Lupa guys, tadi belum nanyain artinya. What is the meaning of I feel under the weather?
Feel under the weather. What do you mean about that? Kalau arti harfiahnya di bawah cuaca. Weather itu cuaca. Tapi artinya adalah aku sedang nggak enak badan, guys. Ya, under the weather itu istilah untuk tidak enak badan. Under the weather. Sama, it's a challenging day. Ini hari yang sangat melelahkan. It's a challenging days. It's a challenging day. Or you Challenging guys, day. I feel I feel unwell. Unwell ini paling Tidak simpel bisa baik. bilangnya I feel unwell. Aja ya. Aku sedang tidak baik-baik saja. Aku terus sedang nggak enak badan. unwell. Yeah, I feel unwell. That's it. You can say that. I'm not okay. I feel under the weather. It's a challenging day. Or I feel unwell. Weather, guys, ya bukan weather tapi weather. Iya benar-benar. That's it. Okay, so the next one, as usual, What? about name. I'm Judith. What is your name? I am Rahma. I'm My John. name is Rahma. Rafa. Hai, Oh, Kalau Mutia. nama lengkapku gitu apa, Ini guys? Boleh sebut nama lengkapku? My full name. My full name. My first My name full Mas name Indra. is Rahmawati. My first name Mas Indra and my That's my full name. My full itu nama lengkap, guys. Ya, my full name is something. You can say I am siapa or my name is siapa untuk menyatakan itu. That's good. The next one, nickname. Nickname itu nama panggilan. Nickname artinya nama panggilan. How can I call you? Bagaimana aku bisa memanggilmu? What do you like to be called? Kamu sukanya dipanggil apa? How can I call you? What do you like to be called? Dijawabnya, you can call me. Siapa nama panggilan teman-teman? Call me Ica. Or please address me. Ini juga bisa. Please address. Tapi ini sopan banget. Ya, please address. Ini sopan banget. Please address. Makanya kurang cocok ini. You can call me itu lebih nyantai. Walaupun dipakai di formal masih bisa. You can call me something. Kalau please address me ini sangat-sangat sopan sekali. Please address me. Silakan panggil aku segini. Or you can say my friends or my family address me. Ini sangat sopan sekali. Nah, untuk nickname, guys, ya. Nama panggilan, nickname. You can call me. Kamu bisa memanggil aku titik-titik. The next one, origin. Aslinya dari mana? Origin. Asli. Where are you from? Where are you from? Or where do you come from? Artinya sama. Kalian berasal dari mana? Kamu berasal dari mana? Where are you from? Where do you come from? Ya, I am from. Kota dari apa? I come from. Aku berasal dari mana? Ya, ini karena kan kadang kan kita asalnya sama tempat tinggal kita kan beda, guys. Misal, aku berasal dari Surabaya. Kalau where you come from, that is your originality. Tempat asli teman-teman. Dari mana? Where are you from? Where do you come from? I'm from bla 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 bla. I come from titik-titik. That's it. The next one, stay. Nah, tadi ya kalau origin itu aslinya dari mana? Kalau stay, tempat tinggalnya. Where do you stay? Where do you live in? Where do you stay at? Artinya sama, di mana kamu tinggal. Teman-teman bisa menggunakan, silakan pilih kalau mau bertanya. Where do you live in? Where do you stay at? Teman-teman bisa menggunakan dua. I live in titik-titik. I stay at titik-titik. That's simple, right?
Nah, jadi kita tidak perlu menanyakan alamat lengkap, guys ya. Nggak perlu. Hanya kotanya saja atau daerahnya saja. That's enough. Itu udah cukup. Ya, nggak perlu your full address. There's no need to do that. Nggak perlu untuk alamat lengkapnya nggak perlu ya. That's it. And this is the important thing. Ketika kita berkenalan dengan orang, ada hal-hal yang sebaiknya kita dalam introduction. Karena some people may find out this one is sensitive. Yeah, the first one perihal umur or age. Yeah, sometimes that find it sensitive. Kadang ada yang sensitif tidak mau membahas umurnya. So don't ask about age. Jangan bertanya ya. Unless kecuali mereka yang kasih tahu sendiri, itu baru nggak apa-apa. Tapi kalau teman-teman bertanya, some people may consider that not really polite, tidak terlalu sopan untuk menanyakan tentang umur. The second one, yang nomor 2, religion atau agama. Don't do that. Yeah. Don't talk about religion. That's very sensitive. That's it. And number 3, tentang keuangan. Ya. Tentang gaji. Do you guys know apa itu gaji, guys, dalam bahasa Inggris? Salary. Salary. Yeah. Salary. Don't ask about salary. That's not appropriate. Itu tidak sopan, guys ya. Ya, kecuali dia ngasih tahu, ya. Teman-teman tidak perlu bertanya. And then the last one is sexuality. Yeah, that's not polite to ask about that. That's it. So I think this is What do you mean with the sexuality, sir? sexuality. Yeah, maybe somebody looks obviously, maybe terlihat, ya, aku mau ngomongnya, ya teman-teman bisa bertanya ya. Kemudian kayak ada orang berpenampilan agak sedikit quote on quote tanda kutip nyentrik misal. Dan kamu sukanya sama cowok cewek sih? That's not appropriate. Tidak sopan. That's not our business. Itu bukan urusan kita. Yeah, don't ask about that. That's not our business. Itu bukan urusan. So that for is sometimes it's sensitive. Beberapa orang ini sensitif sekali, kecuali kalau orang tersebut willingly, secara sukarela ngasih tahu secara sendirinya, boleh. So that's it. Age, religion, about salary, and then sexuality. That's 4. So Karena masih you banyak pro topik with yang lebih LGBT, seru bisa sir? dibahas, guys ya. What? So do you pro with LGBT, sir? That's not my business. Ya, itu urusan masing-masing. That's not my business. That's my answer. That's not my business. Because that's masing-masing, guys ya. I can answer about that. That's it. And next we have. Tadi saya udah ya. Where do you live in? Where do you stay at? And then occupation. Anyone know what is occupation? Pekerjaan. Profesi. Pekerjaan. Occupation. Pekerjaan atau profesi. Are you? What do you do for a living? Mungkin sering ya berseliweran di FYP. What do you do for a living? Ini banyak konten yang nanyain ya. What do you do for a living? Ya. Itu artinya simple ya. Kamu sehari-hari itu menghidupi diri dengan apa? Atau simpelnya kamu kerjanya apa? What do you do for a living? I am an. Kalau udah kerja, kalau masih student, ya bilang, I am a student, I am a teacher, or something. You can mention your profession. Kalian bisa menyebutkan profesi teman-teman. Or I work at. Aku bekerja di mana? Di factory, misal di factory atau pabrik, or something else. Yes. And then next one. What do you like to do? Ini interest.
Guys, ya, ini interest. What do you like to do? Interest itu apa, guys? Do you guys know Hobi. what is interest? Some hobbies. Interest, ketertarikan. Sukanya apa? What do you like to do? Apa yang kamu suka Hobbies. lakukan? Like hobbies. What do you do in your... Ada yang bisa baca yang kedua nih, guys? Leisure time. What do you What do do you in do your in your... time? In your Leisure leisure time. time. Yeah, that's good. What do you do in Leisure your time. leisure time? Yeah, leisure time. What is leisure time? Waktu Ah, luang. Luang. That's Waktu good. luang. I love That's Waktu good. luang. That's good. That's good. Leisure time. Waktu luang. Atau bisa juga, what do you do in your free time? Juga boleh. What do you do Free in your time. free time? Juga boleh. Artinya sama ya, waktu luang, waktu kosong. Waktu gabut kalian lagi ngapain sih waktu gabut? Nah, your leisure time, your free time. Free time. Yes, yes. Jadi jawab tuh, kalian ngapain tuh waktu free time? I love sleeping. I love sleeping, misal. Aku tidur seharian. You can do whatever you want. Kalian bisa ngapain aja kan sekali-kali ya. Ya, I love titik-titik. Studying, maybe lagi suka belajar. I like you. Kalau I like you bukan ya, itu bukan waktu luang, guys. I spend my leisure time by aku menghabiskan. Aku menghabiskan my leisure time, waktu senggang, waktu luangku dengan by titik-titik watching, or maybe you can cooking, cleaning your house, everything you can do. Apapun bisa dilakukan. Ya, oke. Jadi guys, ya, leisure time memiliki beberapa sinonim. Spare time atau free Sosial time. media. So this is interest. This. And then dream. Anyone know what is dream, guys? Mimpi-impian. Mimpi. Iya, dream itu Cita-cita. mimpi atau cita-cita, guys ya, atau impian, boleh. What is your big dream? What is your big? Apa mimpi besarnya? Apa cita-citamu? That's good one. And then what do you want to be in the future? What do you want to be? Apa yang kamu ingin jadi apa in the future, di masa depan? Bukan futur, bukan future, future. Future itu masa depan. What do you do? What do you want to be in the future? Aku mau jadi presiden. Everybody wants that dream to become true. Ini semua impiannya menjadi kenyataan. So fight for it. Ya, harus berjuang keras. So, what is your big dream? What do you want to be in the future? And the answer is, my big dream is, mimpi besarku adalah, I want to be something. I want to be. Aku ingin menjadi. My big dream is. Ini mau digabung juga boleh, guys ya. My big dream is I want to be titik juga boleh. Atau one by one atau satu. My big dream is apa boleh juga. I want to be apa juga boleh. Digabung juga bisa. My big dream is I want to be a teacher. Jadi apa? A singer. Whoa. Do you have a good voice? A billionaire. A billionaire. That's good. A billionaire. My big dream is engineer. Billionaire. Engineer. Our future engineer. That's good. So that is dream, guys. Ya. Itu ang mimpi. That's it. Oke. Jadi untuk closingnya sendiri, ya seperti yang bilang tadi, nice to meet you. Ini penutupannya. Nice to meet you. Nice to know you. Senang bertemu dengan Anda. Nice to know you. Jadi
Ini bukan ke no ya guys ya. Huruf K-nya nggak perlu dibaca. Bukan ke no, tapi no. Nice to Nice know. to know you. Nice to know Ya, you. nice to know you. Nggak perlu nanti apa ya merasa kayak itu bedanya sama kata no tidak apa konteksnya udah beda. Jadi nggak perlu takut ketuker. Kalau aku bilang nice to know you, nggak mungkin artinya no tidak kan nggak mungkin. Nice to know you. No, itu mengetahui. Nice to know you. Senang mengetahui kamu. Tapi bukan ke no ya, huruf K-nya nggak perlu dibaca. Jadi no. Nice to know you. Nice to know you. Kalau dia masih baca ke no, nah that's incorrect. Huruf K-nya nggak perlu dibaca. Nice to know you. Ya, glad to know you. Ini nice, glad artinya sama, senang. Nice boleh artinya senang, nice senang, glad juga senang. Teman-teman silahkan diacak-acak atau di switch kalimatnya artinya semua sama. Ya, glad to know you. What is See that? you around. Oh my God. Apa? So happy. Oh my God, apa? What is that? Ya, see you around. Ya. Sampai ketemu lagi, see you around. Ya. See you when I see you. Nah, ini kalau ini gaul guys ya. See you when I see you. Nah, kita akan ketemu lagi kalau kita ketemu. Kita akan ketemu lagi kalau kita ketemu. Iyalah. See you when I see you. Ya. Ini slangnya ya untuk joke biasanya. See you when I see you. See you around. Sampai ketemu lagi. Ya, so, buat closing saja dan masih banyak yang lainnya. Nice to meet you. Nice to know you. Glad to know you. See you around. See you when I see you. Apalagi guys? Ada yang mau bikin contoh lagi? Kata closing? Goodbye. See you later. See you next time. Goodbye. See you soon. See you later. See you soon, maybe. Good job. See you again. See you again. Sorry, sir. I can hear your voice. I'm sorry, tomorrow. I can hear your voice. See you everyone. Hello, teacher. What happened? Good luck. Good luck. Good luck. Goodbye. Hi. See you soon. You want to introduce me? My name is Yukon.